Ɣilas, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wigi iḥeḍren. Donc, newweḍ-d taggara-agi, aseggas ameggaz i akk wigi ɣ-d-ittabaɛen. Et à la prochaine, inchallah, ad ilin des événements anida d-nemlal, ad yekkes Rebbi fell-aɣ le Covid-agi. Amin a Rebbi. Ḥaka, à la prochaine, inchallah. Voilà, wagi aql-aɣ live, partager live.